Hello, nan dam tlang maw? Salai Thawngpi ka si. Hlawnceu tlang tuan vision timi thawn pehpar in ka ruahnak man lai ka lo hlawm hai ding. I Hlawnceu tlang tluan ka ti nain Hlawnceu tlang tluan a zaten si loin Thlanrawn ihsin Dokṭhek tiang dinhmun khi a si ding i, himi pawl hi motor zin tluan ah um sehla ti kha, kan dungah caan kha ka rak ngan dah zo i atu hi cu malte kan hmu fiang theinak dingah kha zuk thawn ka run langter ding i ti. I lamzin pitluan ah kha rong thawn thei sehla pakhatnak ah cule leiram lairel dan kha kan rem ding. Cumi hnuah tesinfa hrang tiang kha ruah ding timi kha thulu kha a si ding i ti. Hi kan umnak hmun kan von zoh hmaisa ding i, Hlawnceu tlang tuan vision ka timi ah hi khua in khua 11 a tel i Dokṭhek, Ramthlo tlang, Zarhriang, Hnangrulbu, Ṭiahdai, Lungtar, Tili, Ṭal, Tlangkhan, Thlanrawn. Himi kan zate kom ah hi mipum hi 3020 hrawng kan um. Hihi ruahdam in ka nganmi si i 3000 lo le 3200 tiang hrawng cu kan um thei i ti. I khuapi pakhat i veng pakhat sung i um tlak dinhmun hman khi kan si lo, kan mal tak. Cutluk hi malmi rori kha a khua in khua 11 ah kan um ti. Cucu ruangah khuate tampi um i a ziang cu ca ṭhansonak hawl thei lo hnak in kha kan tesinfa tiang ruatsak in khua pakhat vek dinhmun ah um thei ding in zuam uh sih ti kha lo forh hai ka duhmi si. I kan umnak kan von zoh ding i ti. Hinah hi Ramthlo tlang, Zar, Dokṭhek kha hinah tluan ah kha um i cule hinah kha Hrianghnang. Cule hinah hi Rulbu, hinah hi Ṭiahdai, Lungtar, Zamual, Tili, Thlanrawn, Ṭal hitin kha kan um. Himi khua 11 kha motor zin tluan ah kan um a si le cu kan ram kha atu Hrianghnang, Rulbu, Ṭiahdai, Lungtar, Zamual, Tili tiang kha, khua um nawn loin kha ram lawngah kha a tang thlang ding. Himi hi a thupi zetmi si. I himi ka kulhnak sungah hi kan um ding i ti hinah, Dokṭhek tlang, Zar, Ramthlo kha cu hitin kha hei um sehla Ṭal kiangkap, Thlanrawn khi a thupi in kha kan zoh ding i ti. Hinah kha tui ka hlumnak hmun kha si ding i kan rampi kha lawng thluh thlang ding, hinah lawngah kha khua kha um thlang ding i, hitin a tluanpi ah kha kan um ding i atu Hrianghnang le Rulbu le Ṭiahdai le Lungtar le Zamual kha hinih Ṭal, a ol zong Ṭal ram sungah khi rong cer thluh thei sehla ti. Cumi hnuah kha Tili kha, hinah Thlanrawn i a lu lamah atu Surbung ihsin lamzin a ra suahnak kiangkap hrawngah khi rong cer thei sehla khatin kha kan khua kha khua 11 kha tluan in kan um thei ding. I hrekkhat kannih Laimi hrangah a poi zetmi pakhat cu khua sinak a hlo ding kha kan ṭih zet. Tahṭhimnak ah Hrianghnang mi sinak, Ramthlo mi sinak, Dokṭhek mi sinak tive a hlo ding khi kan ṭih zet. Ziang a ram timi a um lo a si le khua sinak kha a hlo i, a khuami kan sinak kha cu a hlo ve ding. I khami ah kha thupi zetmi cu a ra lai dingmi kan tesinfa hrangah maw kan ruah ding, atu kan khua sinak hrangah kan khua sinak an ziang vek tiang ṭhansonak an suahpi thei ding timi kha cuaithlainak kan tuah thei kha ṭul. I atu lai minung dinhmun in khua sinak tansan kha kan ṭih zetmi a si tikah khami kan ṭih a si le cu atu i ka simmi hi kan rem tikah, buai ding a um cuang lo. Ziangah tile ramri um dan kha, kan zate lungrual in meeting kan to ding i tahṭhimnak Hrianghnang kha hinah an rong cer tikah ziang vek an kha Hrianghnang hlo lo ding in kan tuah ding, Rulbu hlo lo ding in ziangtin kan tuah ding, ramri ziangtin kan tuah thei thluh kha si. Ziang ruangah ti si le cu a hlan lai ah himi khua tampi pawl a hrampi cu Thlanrawn le Ramthlo hi si. Thlanrawn le Ramthlo hi si. Atu tahṭhimnak ah Hrianghnang le Rulbu le Ṭiahdai khi Ramthlo in kan hon dinmi si. Cule Lungtar le Zamual khi cu Thlanrawn siannak in an ra dinmi kha si. Ṭal, Tili tivek kha cu Thlanrawn ihsin an dinmi kha si. Cu ruangah kan pipu san ah cu Thlanrawn le Ramthlo lawngah kan rak um. Neta ah kha, himi khua tete kha dinmi kha si ti. Cu ruangah kan hrampi a simi Thlanrawn le Ramthlo kiangkap, a ol zong an Ṭal kiangkap ah kha rong cer sehla a poinak um lo i ramri khal kha buainak um lo in a khua sinak khal hlo lo in kan tuah thluh theimi si timi kha von bet ka duh. Dan lam khal in kan tuah thei, kanmah lungkimnak kha a thupimi kha si. I himi hi cu Switzerland ram i khuate pakhat zuk ka lakmi si ti. Hi vek in hi hmailam ah kha kan um leh ding timi ruahsannak tiang tla kha kan neihpi thei ṭul. Kanmah in si lo in kan tesinfa hrang tiang kha kan ruah thei thlang kha ṭul. Himi hi cu AI ka tuahtermi kha si i, tlangpar deuh i um ding kan si ruangah tlangpar ah hi vek in um sehla ti kha AI kha ka tuahter i biakinn umnak, bualrawn umnak, motor retnak ti vek, leknak ti vek, tlawng inn ti vek kha hitin kha in tuahsak ka ti. Himi hi kan thinlung in kan mitthlam in vun suai sehla, himi hi hrianghnang a si, himi hi rulbu a si, himi hi ṭiahdai a si ti vek an kha kan mitthlam ah vun langter sehla ti, tlangpar te um ding kan si tikah hi vek an kha tuah thei kha si. Himi hi AI kha mawi zet in ka tuahter i ti. Himi kan tuah theinak ding hrangah thupi zetmi kha cu kan lungput kha si. Hmailam hrangah ziangvek saduhthah kan nei timi kan lungput parah a ṭhum awmi si. A thupi bik in atu hrianghnang lam siseh, rulbu lam siseh, a khuami ummi in siseh, a vai zomi pawl in siseh, kan siaherh tuk i kan khua kha lamzin paisa tampi cem in lamzin tiang kan tuahsak thluh hai. A ṭha zetmi a bang nain tesinfa hrang kan ruah tikah cu duhthusam cu a si lo lawlaw. Fimzirnak a ṭha tuk lo, harhdamnak a ṭha lo, sumhawlnak a ṭha lo. Khami aiin atui ka simnak hmun ah kha kan rong cer a si le cu atui kan ram pawl khi sia vulhnak ah siseh, a dang thil tuahnak ah siseh kan hmang thei. Tahṭhimnak kannih kan tlangtluan khi sia a ṭha zet. Sia a ṭha zet ruangah kan zaten motor zin sak hmuahhmuah ah kha sia kan vulh ding. Motor zin thlang ah hmuan kan tuah ding. Khatin kan tuah a si le cu kan hnaihnok aw nawn lo ding, zin thlang ihsin kan ei in hanghnah hangrah a suak ding, zin sak ihsin sia kha tampi kan vulh ding i factory kan tuah ding. I factory tumpipi kan tuah thei lo hmanah siasa a carnak siseh, cule a kio in kan kio ding i khatin kha hmun kip ram kip ah zuar thei ding dinhmun tiang kha kan tuah thei tukmi siseh, hnaṭuan ding tla tampi kan tuah thei ding. Cule atui kan dinhmun hnakin kha tampi kan ṭhangso sawn ding. Vainim lo ti vek tla khi cu tuah in tuah nawn lo ding. Kan ram sawn khi a pam hai. Vainim tla cu Sian ram ah man ol tuk in lei ding a tam tuk. Motor tumpipi in khi Sian ram ihsin Laitlang tiang kan phur ding i kanmah i kan hmun ram i kan zuar mi man hnak an man ol in a thleng thluh thei ding. Cu ruangah vainim tuahnak, vok zuatnak ti vek hrangah khi buai ding zianghman a um lo. Kan ram kha, thingram khi khitin kan ret sawn ding, kan hrangah tla a ṭha sawn ding, sum tuahnak ah tla a ṭha sawn ding. Cu ruangah Lai hlummi pawl nasa zet in ruat uhsi, kan tesinfa hrang napi in ruat uhsi, ramsung ramleng ummi hruaitu pawl ruat uhsi. Himi kan tlangtluan khi zohṭhim tlak si dingin ziangvek an kan nor ding. Cozah lam hnenah bawmnak kan dil ding, kanmah bulpak ramsung ramleng an sumpai kan suah ding, kan din ding, a harmi a si lo. A har bikmi cu kan lungput rem dingmi kha si. Kan lungput rem dingin kha ziangtin kan forh awk rero a ṭul. Hrianghnang lam in siseh, rulbu lam in siseh, ṭiahdai lam in siseh, inn 20 inn 30 te va um khin ah i kawhhran pathum pali um, khavek ding hna an kha atui zok a langtermi ve an hmun pakhat te ah kha biakinn pakhat te ti vek ah tla kan um ding, tlawng inn ṭha zet pakhat kan din ding. Phun 12 tiang a um ding. Tlawng ṭha bik, Falam peng i tlawng ṭha bik hmanah a cang thei ding. Harhdamnak khalah Falam thawn nai zet tla a si thlang ding, Halkha thawn tla nai thotho ding. Cule Surbung vanzam ṭumnak ihsin Thlanrawn ah a ra tlang tikah kan naite thlang. Kha tikah sum tuahnak hrangah a ṭha bikmi kha si. Atui Hrianghnang, Rulbu, Ṭiahdai, Lungtar, Tili tlang khan khi cu tansan in a thi zomi kan pu kan pa pawl an ruak phumnak kha siaherh nawn loin a ra lai dingmi kan tesinfa par i umtlannak ding sawn kha thupi ah ret in cangvai uhsi ti kha lo sawm hai ka duhmi si. Kan zaten himi thu hi ruat tlang uhsi. Hmailam hrangah vision ṭha nei uhsi, ruahnak ṭha nei in tumtah uhsi ti kha ka lo sawm duh haimi si. Tampi ka lungawi.